Muangx longx oc, longc hnyouv muangx oc. Baengh orn mienh muoz-doic a'hneiv wuov, aengx maaih qangx. Haaix zanc hnangv mbuo dauh dauh gorngv, yie faaux daaih maaih qangx douc mbuo nyei kuv fienx nor haiz mv hiuv duqv ninh mbuo, mv baac yie haiz hnyouv hniev haic. Taux qiex wuov buangv hnyouv, yie haaix zanc yaac gorngv naaic oc. Deix ninh mbuo deix nziex gauh guenx dien, baac laengz zingh mbuo daux gaux weic yie oc. Wuov, yie sienx gorngv ih hnoi nyei doz jiex taux mbuo dauh dauh nyei maengc, mbuo dauh dauh oix zuqc hoqc, yie mingh ganh yaac zuqc hoqc. Mbuo maaih jienv online, maaih jienv offline nyei, mbuo ei jienv naaic mingh. Mv baac yie fiev dorngc ga'ndiev wuov, hnoi wuov dorngc mi'aqv. Zih hlaax 21 ih hnoi oc, 14 zuqc yie mbenc naaiv, 14 wuov zoux ziangx daaih ganh duqv zoux, tov zuiz oc. Se mbuo ei jienv naaiv mingh. Yie naaic gaax meih mbuo bieqc norm hnyangx daaih benx siang-hnyangx, siang-mienh mbuo maaih siang-eix oc, mbuo maaih New Year resolution. Mv gunv dorn naaiv benx wuov da'faam norm leiz-baaix fai? Mv baac yie sienx gorngv mbuo zungv hnamv jienv ndaangc mbuo bieqc siang-hnyangx, mbuo zungv dingc ziangx gorngv bieqc siang-hnyangx yie oix goiv yienc hnangv nor hnangv nor zoux nyungc oc. Mbuo hiuv fai yiem naaiv guoqv deic-bung, mbuo zaah daaih ih hnyangx mbuo hnamv daaih mangc gaax, da'yietv naaic mbuo zaah daaih haaix dauh, mbuo New Year resolution bieqc siang-hnyangx mbuo oix zoux nyei haaix nyungc? Haaix dauh laengz daaih? Maiv dauh laengz daaih. Yie mbuox mbuo, top five, okay? Ninh mbuo zaah 410,000 laanh yiem naaiv Meiv Guoqv nyei janx, 18 hnyangx lorz 14 hnyangx. Da'yietv, okay, mangc gaax doix mbuo mv doix oc. Da'yietv ninh mbuo oix nyei bieqc norm hnyangx ninh mbuo oix New Year resolution, ninh mbuo oix zoux siang fai ceix nyei, ninh mbuo oix yiem ninh mbuo ganh ziangh maengc se save more money. Haaix dauh oix save more money? Yie sienx gorngv mbuo dauh dauh oix save more money oc. Da'nyeic, naaiv se 59% gorngv ninh mbuo oix nzetv nyaanh, oix siou nyaanh oc. Gorngv taux mbuo m'nqorngv jieqv nor, mbuo hec zoux, m'nqorngv baeqc nor ninh mbuo aqc duqv zoux. Mbuo naaiv duqv nyaanh daaih nanv jienv nor mbuo longx oc. Zoux nyungc mv baac se longx nyei oc. Da'nyeic, 50% exercise more, mingh sorngx qaqv. Haaix dauh benx haaix dauh nyei New Year resolution? Naaiv yaac benx nyei lorqc. Wuov da'faam, 47% gorngv eat healthier. Hnangv nor, mbuo nyanc dongh wuov tengx duqv mbuo sin zaangc henv oc, mv hoic zuqc mbuo. Mv baac mv kang nor aqc duqv zoux nyei oc. Mbuo zuqc deix naaic nyanc hamburger, hnangv yie nyanc French fries oc, nyanc pizza deix naaic tengx duqv mbuo nyei. Hnangv mbuo nyanc vegetable deix nor, biouv la'haaix fai lai haaix nor tengx duqv mbuo. Okay, da'feix, 40% gorngv ninh mbuo longc ziangh hoc spend more time with friends and family. Oc, longc jienv nyei fai? Longc jienv haic. Okay, mv baac naaiv se ndortv jiex da'feix zungv se da'yietv. Okay, caux mbuo hmuangv doic jiu tong gauh mangc deix oc. Five, da'hmz, 35% lose weight. Mv dongh yie ga'sie mbaaix hoz deix, gorngv ga'naaiv. Mbuo hiuv fai yie duqv, aav lamh yie dingh gong daaih yiem 5 hlaax jiex norm hnyangx oc, taux ih zanc mv mingh dangh njiemh naaic nor zoux naaic. Laaix gorngv dingh gong daaih maaih ziangh hoc camv haic, mingh njiemh loh ih hnoi mingh i nzunc nor, zuov lamh bieqc hnyangx mv baac yie mbuo jiez gorn mi'aqv. Jiez gorn mi'aqv, so lose weight, mbuo jaic deix oc. Mbuo norm deic-bung nor gorngv jaic deix nor aqc gormx fungx lorqc. Mbuo mangc taux mingh jiex Taiv deic-bung fai diex norm deic-bung nor, ninh mbuo haaix dauh yaac jaic gorngv gengh haih mueic jieqv gorngv ninh mbuo mv fungx aqv, fungx dongh naaic jaic. Ninh mbuo nyanc ga'naaiv benx, mbuo jaic mbuo exercise more, nyanc ga'naaiv zoqc deix. So New Year, new resolution benx siang-mienh jiez gorn bun mbuo longx haic nyei oc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo gox deix, hnyangx gox diqv dien, mbuo bieiv baeqc deix, mbuo bieiv zungv maaih benx aqv. M'zing yaac maiv njang, m'normh yaac muangx maiv haiz. Mbuo nyei mbungv la'haaix yaac mun oc, sin zaangc yaac mun nzengc. Hnangv nor gengh kouv haic. Maaih deix zungv maaih baengc hniev haic hoic jienv. Mv baac yie oix orn mbuo nyei hnyouv, baac oix orn mbuo dauh dauh nyei hnyouv oc, bun mbuo hiuv duqv gorngv da'nyeic Ko^lin^to da'feix zaang 16 yiemc ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo, weic naaiv mbuo maiv namx hnyouv. Maiv gunv mbuo gox deix, mbungv mun, sin zaangc maiv wangc siangx, maaih deix naanc zingh baengc zingh. Weic naaiv mbuo maiv namx hnyouv. Maiv gunv mbuo nyei sin gunv zoux gunv hei jienv njiec, mv baac mbuo nyei hnyouv yietc hnoi beiv yietc hnoi siang, zeiz nyei fai? Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv mangc mbuo nyei beih zaangc oc. Zeiz lorqc, mbuo zuqc ceix mbuo nyei sin zaangc henv weic Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, mv baac longc jienv mbuo nyei hnyouv yietc hnoi yietc hnoi siang deix. Okay? Mbuo hiuv sou, ih hnoi nyei workout plan, mbuo sorngx qaqv. Okay? Mbuo sorngx, mv nyungc sorngx qaqv naaiv dauh dauh zoux duqv nzengc, mv gunv meih yaac jienv biaav fai meih gox fai mangc mv buatc fai, orn norm ndung deix baac dauh dauh zoux duqv nzengc, dauh dauh haih zoux nzengc. Norm-norm hnyangx-jeiv oc. So bun mbuo hiuv gorngv ih hnoi mbuo sorngx Singx Lingh nyei fai sienx fim nyei qaqv. Ceix mbuo sienx fim nyei qaqv naaic haaix dauh yaac zoux duqv, mbuo sienx Giduc nyei mienh aqv. Maaih buo nyungc. Da'yietv se mbuo zuqc hoqc doqc fei fangv Tin-Hungh nyei waac. Da'nyeic, mbuo zuqc jiez gorn aqv. Mv dungx kungx gorngv hnangv, zuqc jiez gorn aqv. Da'faam, maaih jienv nyei daux gaux nyei maengc. So bun mbuo sienx fim nyei gorn-ndoqv ndongc haaix nyei jienv, yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei ziangh maengc. Sienx fim longc jienv yiem mbuo Giduc nyei mienh. Hipv^lu waac gorngv taux sienx fim, yiem Hipv^lu 11 zaang da'6. Se gorngv mienh maiv maaih sienx fim, maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv, weic zuqc haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh oix zuqc sienx za'gengh maaih Tin-Hungh, za'gengh maaih Tin-Hungh nyei, yaac sienx Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun longx haic, longc hnyouv lorz ninh oix wuov deix mienh. So, mbuo maiv maaih sienx fim, mbuo hnangv nor haih zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, hnangv nor haih bun Tin-Hungh a'hneiv. Yiem Hipv^lu Sou 11 zaang da'6 yiemc, mbuo zoux daux gaux oc. Yie mbuo ceng yie mbuo lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, longx haic nyei Ziouv Zaangc Diex. Tin-Hungh aac, yie mbuo za'gengh ndongc wuov maiv puix lorqc. Yie ganh yaac maiv puix yietc deix souv naaiv. Ziouv aac, weic zuqc yie se benx zuiz-mienh, mv baac yie laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh maiv gengh longc yie. Tov Tin-Hungh ganh longc yie douc Tin-Hungh nyei waac taux yie mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc. Yaac tov Singx Lingh ganh bun hnyouv qaqv yie mbuo dauh dauh haih zipv Ziouv nyei waac. Tov mengh hungh heic yie mbuo haih bieqc hnyouv oc. Yie mbuo taaih ginx meih Ziouv Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ganh zipv taaih nyungc-nyungc yiem yie mbuo mbu'ndongx, yie mbuo nza'hmien. Yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh weic norm hnoi daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv nor zuqc maaih sienx fim, mbuo se daaih bun Tin-Hungh haih a'hneiv oc. So mbuo jangx taux gorngv longc jienv yie mbuo Giduc nyei maengc. Sienx fim henv, sienx fim wuonv. So ih hnoi mbuo ceix mbuo nyei sienx fim nyei qaqv. So nyungc meih naaic gaax, mbuo hnoi ceix sienx fim nyei qaqv. Laengz zingh meih naaic oc. Haiz jiez gorn nor, ceix sienx fim nyei qaqv da'yietv se mbuo zuqc maaih Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Longc jienv oc, Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh nyei waac se Ging-Sou, zeiz nyei fai? Hnangv mbuo mv doqc Ging-Sou nor, mbuo haih maaih Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh nyei waac benx mbuo gorngv blueprint, za'gengh benx longx haic nyei zaah taux mbuo nyei ziangh maengc. Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei Ging-Sou oc, maaih lamh longc. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, weic njaaux mbuo, weic gorngv hemx mbuo, weic zorc mbuo dongh mbuo zoux dorngc nyei, weic dorh mbuo mingh taux dongh wuov longx nyei dorngx. Hipv^lu Sou 14 zaang 12 yiemc. Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei, maaih qaqv nyei, gauh laic jiex yietc zungv i maengh nzuqc laic nyei nzuqc ndaauv, haih nzopv bieqc taux hnyouv caux lingh wuonh gapv nyei dorngx, mbungv-fim caux mbungv-daaux gapv nyei dorngx, zungv haih siemv duqv mienh hnyouv nyungc zoux nyei caux hnyouv hnamv cuotv nyei sic. Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc dorh daaih an jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo zuqc doqc Ging-Sou, mbuo zuqc fei fangv ninh nyei waac. Da'yietv, yiem mbuo nyei maengc se daaih haih ceix duqv mbuo nyei sienx fim, haih hlo, haih wuonv, haih henv. Hiuv nyei fai, yiem mbuo nyei ziangh maengc maiv maaih haaix nyungc haih bingc duqv Tin-Hungh jienv. Tin-Hungh buatc nzengc nyungc-nyungc. Tin-Hungh maaih qaqv, ninh maaih hatc maaz, ninh yiem norm-norm dorngx. Maiv gunv mbuo ndo jiex nyei oc, mbuo bingx jienv maah, ninh hiuv nyei. Yiem Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, ninh nyei sou, ninh nyei waac nangh nyei, haih yungz mbuo. Da'faanh mbuo kaux maah, za'gengh doqc maah, za'gengh kauv maah, haih tengx duqv mbuo nyei ziangh maengc, sienx Giduc nyei maengc oc. Maiv maaih haaix nyungc haih bingx duqv Tin-Hungh jienv oc, mienh muoz-doic. Baamh mienh mbuo bingx duqv jienv nyei lorqc, mv baac yiem Tin-Hungh nza'hmien hiuv duqv mbuo zien fai maiv zien, hiuv nyei. Nyungc-nyungc oix biux mengh nzengc yiem ninh nza'hmien, koi nzengc mbuo nyei hnyouv nyungc-nyungc, maiv gunv ndongc haaix nyei ndo, ninh yaac buatc nzengc, ninh hiuv duqv nzengc, biux mengh yiem ninh nza'hmien. Nyungc-nyungc jienv nyei, nyungc-nyungc zien nyei sienx fim, mv fai jaav nyei sienx fim, ninh hiuv mi'aqv. Mbuo mv haih gorngv-baeqc nduov duqv Tin-Hungh. Mv haih gorngv-baeqc nduov duqv Tin-Hungh. Mv baac nzunc baav, nzunc baav mbuo yiem hmuangx nyei dorngx, mbuo yangh dorngc jauv, mbuo mv haih dorngc nqaang lorz Tin-Hungh, maiv oix doqc Ging-Sou, maiv oix jouh Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Maiv dungx ndamc hnyouv, mienh muoz-doic. Mbuo dauh dauh naaic, nzunc baav naaic oc, yiem mbuo Giduc nyei maengc, mbuo maaih camx, mbuo mau njiec, maaih camx, mbuo mingh pien. Mv baac Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo gorngv yiem Singx Nzung Sou 219, 205 ninh gorngv nor, Meih nyei waac se nangh, hnangv dang ziux yie nyei zaux-mbiec, yaac zoux yie nyei jauv zaangc nyei njang. Hnangv nor dongh mbuo mingh pien mingh dorngc jauv yiem hmuangx nyei dorngx, mbuo jangx zuqc gorngv Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh Ging-Sou haih dorh mbuo daaih nqaang, benx yietc norm dang zinx njang. Hnangv lungh muonz zanc mbuo mangc mv buatc jauv oc. Lungh muonz zanc maaih deix nor bueix njormh nor, mbuo jiez sin daaih zuqc mingh jaiv guoqv fai mingh horngc ngaamh nor, mbuo hnangv nor zorqv faav faav daaih ziux. Mbuo nyei maengc, sienx fim nyei maengc, baac fih hnangv nyei sienx Tin-Hungh nyei maengc. Nzunc baav nor mbuo yangh dorngc jauv, mbuo yiem zuqc hmuangx dorngx maiv haih lorz duqv jauv cuotv, mbuo hnangv nor zoux, mbuo zuqc kaux Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac mbuox jienv mbuo gorngv benx dang mbuo nyei zaux-mbiec, gan jienv ninh mingh mangc naaic oc, zoux mbuo nyei zaux-mbiec. Tin-Hungh nyei waac maiv zeiz yiem dangh baav. Ging-Sou yietc liuz nyei yiem. Maiv gunv mbuo nyei seix jeiv jiex nzengc, lungh ndiev goiv yienc nzengc, mv baac Tin-Hungh nyei waac yietc liuz nyei yiem. Yiem Singx Nzung Sou wuov fih hnangv nyei, O Ziouv aah, meih nyei waac yiem lungh gu'nguaaic liepc wuonv taux yietc liuz. Sienx fai maiv sienx? Tin-Hungh nyei waac liepc wuonv yietc liuz. So mbuo gengh qiemx zuqc haic. Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac naaic yietc liuz maiv haih goiv yienc. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac maiv maaih haaix dauh haih zorqv duqv cuotv. Ging-Sou mbuo gorngv oc, maiv haaix dauh haih tiux duqv bieqc njiec ziangx daaih yietc liuz yietc seix dongh wuov. So hnangv nor mbuo hiuv gorngv gorn-ndoqv yietc liuz yietc seix haih ceix mbuo nyei sienx fim nyei qaqv haih henv naaic, weic haaix diuc mbuo maiv kaux naaiv Ging-Sou nyei waac? Weic haaix diuc mbuo maiv doqc Ging-Sou? Weic haaix diuc maiv dorh Ging-Sou daaih an jienv mbuo nyei maengc? Yie mbuo wuov mingh njiemc nyei mienh mbuo hiuv nyei, mbuo maaih deix sign up njiemc daaih, njiemc naaic maaih jaa-sic longx gorngv oc. So mbuo mv mingh jiex njiemc, mbuo ziouc mv hiuv, mv baac mbuo buatc nyei. Mingh taux naaic jaa-sic longx gorngv oc, ziex nyungc mbuo zungv hiuv duqv oc, zoux haaix nor longx. Maaih oix ceix meih nyei, zoux meih nyei zaux henv, meih nyei buoz henv, meih nyei jaaiv henv oc. Maaih nzoih nzengc. Mv baac mbuo mv gaengh hiuv nyei ziangh hoc nor, ninh maaih jienv instruction oc bun mbuo. Meih mingh taux yietc nyungc naaic nyungc naaic, ei jienv hnangv nor zoux ninh mbuox mbuo. Meih zoux meih ganh hlo deix, meih nyei zaux henv deix, ei jienv wuov mangc, zeiz nyei fai? Mingh njiemc se hnangv naaic nor, maaih camv nyei, camv nyungc nyei yiem wuov, longx haic nyei bun mbuo. Mbuo zuqc doqc, mbuo zuqc hoqc. Mv daan mbuo mv haih doqc Ging-Sou fai, mbuo haih muangx oc, laengz zingh Tin-Hungh ih zanc bun mbuo atv cuotv waac daaih. Mbuo mv maaih jaiv sin aqv, mienh muoz-doic. Mbuo mv haih doqc, mbuo muangx gan jienv mingh. Hnangv nor mbuo ceix haaix nyungc yiem mbuo nyei ziangh maengc, meih ceix haaix norm dorngx nyei qaqv, ceix haaix norm muscle yiem meih nyei sin zaangc, maaih nzoih nzengc nyei wuov njiemc oc. Mv baac hnangv mbuo sign up njiemc daaih mbuo mv mingh naaic tengx mbuo nyei fai oc? Tengx duqv. Mbuo maaih Ging-Sou nyei waac ndongc naaiv longx, Tin-Hungh nyei waac ndongc naaiv longx, mbuo mv dorh daaih doqc, hnangv nor tengx duqv mbuo. Mbuo mv daan doqc, mbuo mv daan muangx. Ging-Sou gorngv mbuo, mbuo zuqc kauv, zeiz fai zuqc fei fangv ninh nyei waac. Kauv caux fei fangv, kauv hoqc caux fei fangv naaic se bun mbuo za'gengh zaah taux Ging-Sou nyei nyungc hnangv nor, bun Singx Lingh ganh zoux gong yiem mbuo nyei maengc mbuox mengh gorngv yiem Ging-Sou hnangv nor daaih zanc jienv mbuo nyei hnyouv. Hnangv nor mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei sienx fim cingx daaih hlo. Hnoi-hnoi mbuo muiz mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei sienx fim, mbuo sienx wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo sienx wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou longx, hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac longx, maiv gunv haaix dauh daaih nduov mbuo, mbuo yaac hiuv duqv longx, mv zuqc mienh nduov. Kauv hoqc fei fangv. Yiem Yo^su^waa Sou da'1 zaang da'8 yiemc, maiv dungx la'kuqv zanc-zanc doqc naaiv buonv leiz-latc sou. Ndorm-ndorm muonz-muonz oix zuqc fei fangv weic bun meih faix fim ei jienv sou fiev nyei leih yietc zungv waac. Hnangv naaic meih zoux nyei nyungc-nyungc ziouc zoux duqv longx yaac zoux duqv dunh yunh nzoih. Maiv dungx la'kuqv zanc-zanc doqc fai zanc-zanc kauv naaiv buonv leiz-latc sou. Ndorm-ndorm muonz-muonz oix zuqc fei fangv. Mbuo hiuv duqv mbuo zuqc faix fim nyei yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo oix zoux zuqc zuiz ninh. Kauv hoqc. Mv zeiz gorngv hnyangx jiex nyei, mv zeiz gorngv mbuo daaih taux zueiz jienv naaiv haiz hoqc baac nyei, tengx duqv mbuo nyei sienx fim haih hlo haih wuonv. Jangx jienv hoqc mbuo zuqc kauv, za'gengh kauv hoqc, za'gengh zuotc, za'gengh dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, cingx daaih haih yiem mbuo nyei ziangh maengc, cingx daaih haih haaix dauh gorngv-baeqc nduov fai maaih Saadaan nduov mbuo jaav nyei mbuo haih hiuv. Mbuo jangx duqv nyei fai Ziouv Yesu wuov zanc ninh jiex leiz oc, Singx Lingh dorh ninh mingh haaix ndau? Deic-bung-huaang dorh mingh seix. Hnangv Yesu ninh maiv hiuv duqv fai ninh maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, maiv zanc jienv yiem ninh hnyouv nor, ninh hnangv nor hingh duqv jiex Saadaan. Saadaan nduov ninh ziex nzunc, Meih hnangv nor zoux maah! Meih hnangv naaiv zoux maah! Ninh hnangv nor, ninh longc Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh nyei waac, dau Saadaan, zoux gau Saadaan hnangv nor hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei Dorn, Ziouv Yesu, maaih Ging-Sou nyei liuz ziangh maengc yiem ninh hnyouv gu'nyuoz, ninh doqc cuotv daaih longc naaic bun Saadaan hnangv nor biaux, haih hingh duqv. So, bun mbuo nziex mbuo lauh deix mv doqc Ging-Sou fai? Mbuo nyei Ging-Sou nziex yiem jienv wuov maengx shelf wuov, hnangv nor, an jienv wuov daaih mv mangc dangh fai ih zanc nor mbienc nor mbuo mangc mbuo nyei phone oc. Hnangv mbuo mv haih mangc phone nor mbuo zuqc koi daaih doqc jiez gorn naaiv mienh muoz-doic. Hnangv nor mbuo zuqc jiez gorn hnangv mbuo oix mbuo nyei sin zaangc maaih qaqv, mbuo oix mbuo nyei muscle haih hlo nor, mbuo zuqc jiez gorn mingh gym oc. Da'nyeic, gorngv taux zuqc jiez gorn oc. Mbuo hiuv duqv mi'aqv, Ging-Sou hnangv nor, ndongc haaix nyei jaaix, ndongc haaix nyei longx bun mbuo nyei maengc. Yie hnangv mbuo ei jienv zoux. Mbuo hiuv duqv gym naaic maaih jaa-sic longx gorx oc. Mbuo zungv la'hlaax cuotv jienv bun jienv, mv baac mbuo zungv mingh longc naaiv nor tengx duqv mbuo. Yiem Yaagorpc da'1 zaang 25 yiemc gorngv, haaix dauh zaah mangc yaac zanc-zanc zaah jienv, maiv la'kuqv ninh haiz nyei leiz, haiz liuz ziouc ei jienv zoux, wuov nyungc mienh yiem ninh zoux nyei sic ziouc zoux duqv orn-lorqc. Zaah liuz yaac zanc-zanc zaah jienv yiem, mv zeiz yietc nzunc hnangv. Zaah liuz maiv dungx la'kuqv, yaac zuqc ei jienv zoux. Mbuo hiuv duqv zaah buangv nzengc yiem mbuo nyei hnyouv Tin-Hungh nyei waac, mv baac mbuo maiv ei jienv zoux, mbuo mv dorh daaih longc, hnangv nor tengx duqv mbuo. Mbuo mienh muoz-doic maaih deix camv haic nyei wuov, yiem dingc haic. Yiem dingc haic maiv tengx mbuo. Mbuo mangc gaax wuov wuom-domh naaic, ndongc naaic dingc naaic, mv maaih wuom daaih, mingh daaih daaih naaic, benx haaix nyungc? Mbuo gorngv benx dongz dingh nor fai naaiv, gorngv zuqc dingc naaiv, da'dingc domh. Mv maaih haaix nyungc ziangh maengc haih cuotv naaiv, weic zuqc mv maaih wuom daaih. Orqc, mbuo yiem dingc naaic hnangv nor, mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei mv haih ceix duqv faaux henv. Orqc, haaix nyungc daic jienv mingh hnangv, so mbuo maiv dungx yiem dingc haic. Maaih deix mienh guangc guenx, maiv daaih zoux leiz-baaix, guangc guenx maiv gapv doic fu-sux Tin-Hungh. Guangc guenx maiv oix juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh yiem Tin-Hungh nyei gong. Naaiv hnangv nor haih ceix duqv mbuo nyei sienx fim henv. Maiv dungx yiem dingc, mienh muoz-doic, bun mbuo hiuv duqv gorngv. So bun mbuo hiuv duqv gorngv hnangv nor maiv dungx yiem dingc. Mbuo zanc-zanc oix zuqc qiemx zuqc jiez gorn gan longx Ziouv Tin-Hungh, bangc taux Ziouv Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Gorngv taux mingh njiemh, mbuo mingh taux njiemh, longx maaih jiez gorn mingh taux njiemh, mingh taux wuov zoux hnyouv zueiz jienv wuov hnangv mangc mienh hnangv naaic. Zeiz lorqc, yie mingh oc, ih hnoi mingh njiemh oc, mbuo buatc hnangv. Mingh taux zoux hnyouv ga'naaiv zueiz jienv njiemh mangc mbuo nyei phone mangc mienh. Yie maaih mingh njiemh nyei lorqc. Mv baac benx mv zoux yietc nyungc naaic, daaih tengx duqv meih lorqc, zeiz nyei fai? Mbuo mingh taux yiem wuov caux mienh gorngv waac, jiu tong mangc mienh, zoux ninh mbuo nyei la'haic, mingh taux gorngv waac nziaauc. Mv haih lorqc. Janx gorngv, what you put in is what you get. Okay? Meih oix meih muscle hlo naaic, mingh njiemh naaic, meih dingh zuqc zoux nyei, zeiz gorngv mbuo weic nyei oc. Mv baac Ging-Sou mv baac daaih hnangv nor, Tin-Hungh nyei waac daaih hnangv nor, mbuo nyei lingh wuonh yaac daaih hnangv nor, mbuo nyei sienx fim yaac daaih hnangv nor. Mbuo zuqc kauv, mbuo zuqc za'gengh njiec qaqv nyei. Gu'mienh zoux gu'mienh duqv, zeiz nyei fai? Mbuo nyei sienx fim naaiv, oix hlo oix henv, oix wuonv naaic, mbuo ganh oix zuqc zoux. Maaih deix gorngv sienx liuz mienv gaux aqv. Sienx fim maiv haih hlo lorqc. Zeiz lorqc, mbuo sienx liuz mienv, mbuo guangc mienv nyei, maaih Tin-Hungh beu goux mbuo, mv baac mbuo haaix nor ceix mbuo nyei sienx fim hlo? Maiv gaux. Maaih deix mbuo daaih zoux leiz-baaix zueiz naaiv longx jiex oc. Mv baac mbuo ganh zueiz liuz naaiv, mbuo haiz liuz mbuo nzuonx la'kuqv mi'aqv, yaac ceix duqv mbuo nyei sienx fim. Mbuo ganh lengc jeiv zuqc njiec qaqv, oix zuqc kauv, oix zuqc hoqc, oix zuqc fei fangv nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mv daan naaic, maaih yiemc Ging-Sou mbuo gorngv, za'gengh oix zuqc lorz, oix zuqc tov, yaac zuqc ngaengv gaengh, zeiz nyei fai? Yiem Matv^taai Sou da'7 zaang da'7 yiemc, maaih dorngx fin-saeng yaac gorngv Ging-Sou oc, oix zuqc tov ziouc duqv, oix zuqc lorz ziouc buatc, oix zuqc ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Haaix nyungc naaic mbuo longc naaic, mbuo mv tov naaic hnangv haaix duqv, mbuo mv lorz naaic hnangv haaix buatc, mbuo mv ngaengv gaengh gaengh hnoi nqoi. Ye^le^mi Sou gorngv, meih mbuo lorz yie oix zuqc longc nzengc hnyouv lorz ziouc lorz duqv buatc. Mbuo dauh dauh longc nzengc hnyouv lorz nyei fai? Ziouv Tin-Hungh, mbuo longc nzengc hnyouv lorz ceix mbuo nyei sienx fim nyei fai? Mbuo za'gengh longc nzengc hnyouv lorz nor, Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac, laengz jienv ngaengc waac, meih ziouc haih lorz duqv buatc. Zuqc longc hnyouv nyei. Mbuo jangx taux wuov dauh m'sieqv dorn, ninh nyei maaih norm zinh diuh laaih mingh, ninh haaix nor zoux? Aav, se binc fai? Fai gorngv mingh baan taux ndau, puotv taux ndau duqv fai? Ninh za'gengh longc hnyouv lorz, ninh zungv diemv jienv dang puotv nzengc yietc qongx biauv, yietc norm biauv naaic oc. Lorz taux buatc, ninh lorz buatc daaih. Zoux mbuo longc haaix nyungc naaic, za'gengh oix zuqc mbuo ceix mbuo nyei sienx fim nyei qaqv henv naaic, mbuo za'gengh oix zuqc lorz, yaac za'gengh oix zuqc tov, yaac za'gengh longc nzengc hnyouv lorz cingx daaih lorz duqv buatc. Ging-Sou mbuox mbuo oc, hnangv nor. Yiem mbuo nyei maengc oc, yie sienx gorngv mbuo lorz haaix nyungc, mbuo wuov diuh laaih naaic, mbuo za'gengh la'guaih la'guaih lorz nor, mv haih lorz mv buatc lorz, za'gengh zuqc longc hnyouv nyei. Baulo yaac gorngv taux orn mbuo nyei hnyouv mbuox mbuo gorngv, yaac kuinx mbuo yietc zungv. Yiem Hipv^lu Waac 12 zaang da'1 da'2 oc, ninh gorngv, guangc nzengc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv yaac guangc a'loc nyau jienv mbuo nyei zuiz, longc noic diev jienv tiux, hungx jienv wuov ndaangc, hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx yaac oix bun mbuo sienx duqv dunh yunh nzoih. Baulo kuinx nyei waac, ninh mv zeiz gorngv ninh duqv nzengc mi'aqv. Mv baac ih zanc mbuo buatc nor, ninh duqv nzengc mi'aqv, ninh tiux taux dorngx mi'aqv, zeiz fai mv zeiz? Orqc, ninh nzuonx seix mi'aqv, ninh caux Tin-Hungh yiem mi'aqv, mbuo mv deix yiem naaiv sorc, maiv gaengh taux dorngx. Mbuo tiux nyei jauv, mbuo lorz nyei jauv naaic, it's lifelong. Mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh naaic, yietc seix lorz, yietc seix tov. Weic zuqc mbuo corc maaih qiex, mbuo corc ziangh jienv nyei, Tin-Hungh bun mbuo maaih ziangh hoc nyei. Mbuo corc mv gaengh mingh taux dongh wuov dingc daaih nyei dorngx nyei, mv baac mbuo nyei hungx jienv wuov ndaangc mingh. Da'yietv se mbuo focus hungx jienv wuov ndaangc mingh. Haaix dauh tiux naaic, mangc zaaix mangc mbiaauc, meih haaix dauh tiux duqv taux dorngx? Ninh mbuo saaix tiux nyei mienh naaic, ninh mbuo zungv tiux jienv nyei ziangh hoc naaic, ziangh nqaatv hnangv nor, mienh zungv cunv wuom bun ninh mbuo hnangv, ninh zungv mv haih waeqv tiux ndau mingh zorqv wuom hopv. Meih waeqv tiux ndau mingh zorqv wuom hopv caux mienh gorngv dauh waac hnangv nor, Ov, dangh meih hnangv nqa'haav nqaang meih zungv zuqc mv zaic mienh aqv. Zoux mbuo hungx jienv wuov ndaangc mingh, mangc dingc Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, weic zuqc ninh jiez gorn mi'aqv. Ninh jiez gorn mi'aqv yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo nyei lingh wuonh cingx daaih hlo, mbuo sienx fim cingx daaih buonv, cingx daaih ceix duqv maaih qaqv. Gorngv guangc nzengc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, maaih haaix nyungc daaih nyauv, maaih haaix nyungc baeng jienv meih mbuo, zoix maaih haaix nyungc zuiz daaih nyau jienv meih mbuo jangx taux, maiv oix hungx wuov ndaangc mingh, maiv oix mangc Ziouv Yesu haiz nyaiv deix fai? Mbuo zuqc goiv hnyouv mangc dingc Ziouv Yesu, yaac maiv dungx lueic, yaac maiv dungx gamh nziex. Mbuo gamh nziex nyei jauv naaiv hoic zuqc mbuo ganh nyei maengc. Maaih deix mienh gamh nziex gorngv ninh zungv maiv niouv cie naaic, haaix nor haih mingh duqv taux haaix. Maaih deix mienh gamh nziex gorngv yiem naaiv jiex wuov maengc jauv yaac maiv haih jiex, mbuo maiv haih mingh taux dorngx. Mbuo maaih Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv Yesu benx gorn, ninh mingh ndaangc mi'aqv. Ninh maaih qaqv, ninh maaih hatc maaz. Mbuo sienx ninh nyei mienh, ninh kaux, mbuo kaux duqv wuonv ninh naaic, mbuo gamh nziex haaix nyungc oc, yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh ceix bun mbuo se maiv zeiz gamh nziex nyei hnyouv. Ceix bun mbuo se bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo maaih hnamv mienh, yaac gunv duqv ganh. Mbuo kaux Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Mbuo gamh nziex jiex ndaangc nor, mbuo gamh nziex maiv daux gaux, mienh nyei nzunc hmien oc. Mbuo gamh nziex nyaiv maiv doqc Ging-Sou, mbui. Hnangv nor naaic, mbuo bun gamh nziex nyei jauv naaic hoic jienv mbuo fai zatv jienv mbuo naaic, mbuo nyei lingh wuonh sienx fim maiv haih hlo, maiv haih maaih qaqv yiem mbuo nyei maengc oc. Ging-Sou E^se^yaa Sou yaac gorngv mbuox mbuo 41 zaang 10 yiemc, Maiv dungx gamh nziex, yie caux meih yiem. Maiv dungx hnyouv namx, weic zuqc yie zoux meih nyei Tin-Hungh. Aamen. Ziouv Tin-Hungh caux meih yiem, meih benx ninh naamh nyouz. Maiv dungx gamh nziex baamh mienh, maiv dungx nyaiv Tin-Hungh, maiv zoux mv deix jauv oc, haih tengx duqv mbuo. Zoux bun mbuo jangx taux gorngv maiv dungx gamh nziex, maiv dungx lueic. Mbuo lueic nor mbuo tengx duqv mbuo. Gamh nziex gorx nor mbuo yaac tengx duqv mbuo. Mbuo kungx nzauh heix mienh mangc mbuo nyei ziangh maengc, tengx duqv mbuo nyei lingh wuonh, tengx duqv mbuo nyei sienx fim maaih henv mbuo ziangh maengc. Baulo yaac gorngv zuqc la'kuqv nzengc jiex daaih nyei jauv. Maaih haaix nyungc zuiz caux baeng jienv mbuo, mbuo mv haih mangc dingc Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc. Nziex ziepc zoux jiex daaih nyei zuiz mbuo sorc nyau jienv mbuo. Nziex mbuo nyei sienx fim fai jiex daaih mbuo sienx nyei jauv nyau jienv mbuo. Nziex mbuo zoux dorngc haaix nyungc wuov sorc mbuo jangx taux naaic, mbuo mv haih hnyouv ndaangc nitv. Mbuo zuqc guangc nzengc zungv la'nyauv nyei jauv, yietc nyungc yietc zungv zuiz dongh wuov nyau jienv mbuo, baeng jienv mbuo, maiv haih sienx fim, maiv haih hlo, maiv haih henv oc. Mbuo nyei nziaauc doic fai tengx duqv mbuo wuov deix, mbuo zoux gong doic fai, mbuo ganh nyei jiu-baang doic fai oc, maaih deix mbuo mv haih guangc zuiz nor, yaac nyau jienv mbuo, mbuo mv haih za'gengh bungx hnyouv sienx Ziouv Tin-Hungh. Mbuo jangx duqv nyei fai, So^ndom caux Go^mo^laa wuov, wuov diuh gouv za'gengh maaih oc. Hnangv nor, weic zuqc norm laangz norm mungv naaic waaic gorx Tin-Hungh mietc aqv. Mv baac maaih i ziex dauh sienx Tin-Hungh longx, Tin-Hungh bun qangx ninh mbuo biaux cuotv. Gorngv taux Lotv oc, gorngv doic, dorh jienv ninh auv jueiv biaux cuotv. Mv baac ninh auv hnangv nor, mbuo jangx duqv lorqc, ninh auv haih guangc maiv jiex, jangx taux ninh nyei loz-laangz, korv-fiqv fai ninh maengc fai, huin nqaang mangc. Hnangv nor, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo hnangv nor, yiem Tin Deic Douh 19 zaang 21 yiemc. Mv baac Lotv nyei auv yiem nqa'haav huin nzuonx mangc ziouc benx norm nzauh dongh mi'aqv. Tin-Hungh zungv njoux ninh mbuo cuotv daaih. Tin-Hungh zungv bun ziangh maengc ninh mbuo aengx ziangh jiez gorn jiex. Mv baac ninh haiz guangc maiv njiec. Mbuo maaih deix hnangv nor fai? Mbuo corc guangc maiv duqv jiex daaih nyei sic fai? Kungx mangc jiex daaih nyei sic, mangc jiex daaih nyei zuiz, mangc zuqc mbuo zoux dorngc, mbuo mv mangc Tin-Hungh, mv mangc Ziouv Yesu fai? Mbuo mv oix hnangv Lotv nyei auv. Tin-Hungh yaac gorngv taux mbuox mbuo, zoux mbuo mangc nzuonx nqa'haav nqaang nor, maiv maaih haaix nyungc tengx duqv mbuo lorqc, mienh muoz-doic. Maaih haaix dauh niouv cie naaic, kungx mangc jienv ninh gorngv rear view mirror wuov norm wuov gingx wuov, mangc jienv nqa'haav nqaang, haih mingh duqv taux mingh wuov ndaangc nyei fai? Mv haih lorqc. Mv haih zoux duqv lorqc, mienh muoz-doic. Hnangv nor daaih, Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv yiem I^saa^yaa Sou 43, 18, 19, Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, maiv dungx jangx jiex daaih nyei sic, yaac maiv dungx nzamc loz-hnoi nyei jauv. Mangc maah! Yie oix zoux yietc nyungc siang-sic. Ih zanc cuotv daaih aqv. Meih mbuo maiv buatc fai? Yie oix yiem deic-bung-huaang koi jauv, yaac bun deic-bung-haanz cuotv ndoqv. Maiv dungx jangx jiex daaih nyei sic. Tin-Hungh zungv oix zoux gong siang nyei yiem meih nyei maengc. Bieqc siang-hnyangx daaih hnangv mbuo oix ceix mbuo nyei sienx fim nyei qaqv nor, mbuo kaux Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo mangc dingc Ziouv Yesu. Tin-Hungh zungv oix zoux siang nyei yiem meih nyei maengc. Bungx hnyouv meih Ziouv, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo jangx zuqc Tin-Hungh gorngv naaiv se weic zuqc I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh zungv njoux ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung zoux nouh gauv, ndongc haaix nyei lauh. Tin-Hungh zungv mingh njoux ninh mbuo cuotv daaih, dorh ninh mbuo jiex, mbuo gorngv Red Sea oc, diuh domh koiv fai domh ndoqv, njoux ninh mbuo nyei maengc, dorh ninh mbuo, uix ninh mbuo, ziux goux ninh mbuo, mv baac ninh mbuo kungx hnamv taux oix nzuonx taux I^yipv Deic-Bung oix zoux nouh gauv. Weic haaix diuc hnangv naaiv nor? Mienh muoz-doic, mbuo jiex daaih nyei sic, mbuo nyei loz-maengc, maiv dungx hnamv taux. Kaux Ziouv Tin-Hungh mangc jienv wuov ndaangc mingh. Jiez gorn aqv. Da'faam, mv kang yaac longc jienv oix ceix mbuo nyei sienx fim nor. Jienh daux gaux, jienh daux gaux yiem mbuo nyei maengc. Longc jienv nyei fai daux gaux? Yie sienx gorngv longc jienv haic. Mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu liuz naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, ninh zungv benx Tin-Hungh nyei Dorn yaac benx Tin-Hungh. Ninh ganh zungv hnangv nor daux gaux caux Zaangc Diex jiu tong gorngv waac, kaux Tin-Hungh nyei qaqv, Zaangc Diex nyei qaqv. Yiem Lugaa Sou 5 zaang 1 yiemc, Yesu a'longc mingh lengh nyei, lengh nyei dorngx daux gaux. Daux gaux nyei jauv se bun cing gorngv mbuo ganh mv haih zoux nyungc lorqc. Peix fuc nyei jauv mbuo mv haih zoux, mbuo mangc mv buatc nyei mbuo mv haih zoux. Mv baac Tin-Hungh haih zoux duqv, mbuo kaux ninh. Yie daaih beiv taux mangc gaax, mbuo hiuv duqv mingh jiem maaih personal trainer oc. Personal trainer dongh wuov dauh mbuo cingv daaih fai oc, maaih dauh doic fai dongh haih hiuv duqv taux hnangv nor haih sorngx qaqv fai hnangv nor haih work out fai ceix mbuo nyei muscle fai nyungc wuov personal trainer yietc dauh. Ninh hiuv duqv taux mbuo nyei sin zaangc hnangv nor. Ninh lengc jeiv nyei caux jienv mbuo yiem mbuo ga'hlen oc, ceix ziangx haaix nyungc dongh wuov zoux bun mbuo haih henv. Mbuo oix nyei hnangv nor mbuo mbuox ninh, ninh dorh mbuo personal trainer hnangv nor lengc jeiv nyei tengx mbuo. Dongh mbuo mauv ziangx mbuo nyei mouz deic oix duqv hnangv nor, gorngv juqv hlaax yie oix ndortv 10 pound fai, fai juqv hlaax yie oix nyei muscle gauh hlo fai, mbuo mbuox ziangx nor, wuov dauh naaiv ninh zoux ninh nyei plan daaih, ninh daav ceix daaih hnangv nor ceix mbuo nyei sin zaangc henv. Daux gaux se hnangv naaiv nor oc. Daux gaux se hnangv naaiv nor. Daux gaux se bun mbuo bangc Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc. Singx Lingh hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyungc. Singx Lingh hiuv duqv mbuo mau yiem haaix norm dorngx. Singx Lingh hiuv duqv mbuo haaix nor lingh wuonh hnangv nor haih hlo, mbuo nyei sienx fim nyei qaqv hnangv haih wuonv. Yiem Yo^han Sou 14 zaang 26 yiemc, tengx mienh wuov dauh, dongh Zaangc Diex oix dengv yie nyei mbuox paaiv daaih nyei Singx Lingh, oix njaaux nyungc-nyungc meih mbuo, yaac oix bun meih mbuo haih jangx duqv yie mbuox jiex meih mbuo yietc zungv. Dauh Singx Lingh oix njaaux mbuo nyungc-nyungc dongh Tin-Hungh dingc ziangx bun mbuo duqv hiuv nyei. Hnangv nor personal trainer, mbuo maaih ziangx personal trainer yiem Singx Lingh, mbuo kaux Singx Lingh, mbuo daux gaux tov Singx Lingh, dongh mbuo mau nyei ziangh hoc, dongh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc, Singx Lingh maiv guangc mbuo, yietc liuz maiv guangc mbuo. Singx Lingh hiuv duqv zien leiz, dongh mbuo mingh taux zien leiz. Hnangv yie gorngv nor, dongh mbuo mau nyei ziangh hoc, Singx Lingh oix ceix mbuo faaux daaih. Fih hnangv nyei, mbuo mau haic, Singx Lingh ziouc daaih tengx mbuo. Mbuo liemh maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor daux gaux, mv baac Singx Lingh njunh jienv gorngv maiv cuotv waac tengx mbuo tov Tin-Hungh. Yiem Lugaa Sou 8 zaang 26 yiemc. Muoz-doic, kaux Singx Lingh, bun Singx Lingh zoux personal trainer yiem mbuo nyei maengc, sienx Tin-Hungh nyei maengc. Yiem mbuo jiez gorn oix fu-sux Tin-Hungh, jiez gorn oix hoqc hiuv, oix ceix mbuo nyei lingh wuonh, oix ceix mbuo nyei sienx fim henv faaux daaih, bangc kaux Singx Lingh. Hnangv nor mbuo se haih daux gaux zieqv duqv gorngv Tin-Hungh ganh dauh haih tengx duqv mbuo. Mv baac nzunc baav mbuo daux gaux, mbuo haiz mv haiz Tin-Hungh dau mbuo nyei waac, mbuo haiz hnyouv damx fai, mbuo haiz give up fai, meih mingh gorngv jiem yaac buatc muscle yaac maiv hlo, yaac tengx duqv mbuo, meih haiz mv oix mingh fai? Maaih nyei lorqc, nzunc baav naaic, nzunc baav naaic mbuo daux gaux naaic, mbuo oix duqv zipv wuov zanc naaic, mbuo daux gaux naaic haiz mangc daaih ndortv ndau mbuo buatc wuov norm ziangh hoc. Mv baac Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac maiv zeiz hnangv naaic nor. Tin-Hungh nyei ziangh hoc bun mbuo naaic longx haic nyei ziangh hoc, dongh mbuo qiemx zuqc nyei ninh ceix bun mbuo. Mv baac bun mbuo maiv dungx nangc hnyouv. Mbuo daux gaux naaic mbuo oix zuqc, Ging-Sou mbuox gorngv, dongh mbuo tov nyei, mbuo zuqc longc sienx fim daux gaux, maiv dungx hlo hlo hluotv, zeiz nyei fai? Za'gengh zuqc longc sienx fim daux gaux, maiv dungx hlo hlo hluotv. Yiem mbuo nyei maengc, sienx Tin-Hungh nyei maengc aqv, mbuo oix mbuo sienx fim henv, sienx fim nyei qaqv wuonv, mbuo zuqc jienh daux gaux nyei, ziepc zuoqv nyei longc sienx fim. Mbuo buangh zuqc kouv naanc nor, mbuo haiz Ziouv aac, Ziouv maiv tengx yie. Daux gaux yietc hnoi jiex hnoi, yietc hlaax jiex hlaax, haiz yaac mv haiz Tin-Hungh dau mbuo nyei daux gaux waac, waaic hnyouv namx. Tov mbuo maiv dungx hnyouv namx, maiv dungx dingh. Gunv daux gaux jienv mingh. Yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa 5 zaang 17 yiemc, Ging-Sou mbuox gorngv, Yie yaac oix zuqc maiv dingh liouh nyei daux gaux. Dongh jienv, maiv dungx suei, maiv dungx dingh. Meih mingh njiemc gunv mingh. Janx gorngv yietc hnoi naaic, yietc norm leiz-baaix naaic, mingh buo hnoi, yietc nzunc naaic 30 นาที, tengx duqv mbuo nyei sin henv, tengx duqv mbuo mba'nziu henv. Hnangv mbuo dorh naaic daaih longc taux mbuo nyei sienx fim, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei ziangh maengc ni. Mv gorngv hnoi-hnoi maah, yietc norm leiz-baaix naaic mingh buo nzunc oc, daux gaux longc 30 นาที caux Tin-Hungh jiu tong maah. Mbuo Mbuo hnamv daaih mbuo nyei sienx fim mv haih henv fai? Yie sienx gorngv haih henv, haih henv nyei, mv baac mbuo zuqc zoux, oix zuqc zoux. Yie gorngv nor, da'faanh mbuo longc sienx fim yaac maiv dingh liouh nyei daux gaux nor, Tin-Hungh mbuox gorngv yiem Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang 14, 15 gorngv, mbuo haih bungx laangc nyei yiem Tin-Hungh nzunc hmien oc, weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo ei jienv ninh nyei eix tov haaix nyungc, ninh ziouc muangx mbuo. Mbuo ziouc hiuv duqv mbuo tengx ninh tov haaix nyungc, mbuo ziouc duqv wuov nyungc aqv. So longc sienx fim, maiv dingh liouh nyei daux gaux, ei jienv Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo naaiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix hnangv nor, Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac, zaangh buangv nyei mbuo nyei hnyouv, mbuo jienh doqc nor, jienh kauv nor, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, mbuo ei jienv naaic daux gaux. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, Tin-Hungh yaac laengz jienv gorngv ninh yaac bun mbuo, weic zuqc mbuo muangx ninh nyei waac, zeiz fai? So mv dungx ndortv hnyouv oc, mienh muoz-doic. Mbuo gunv daux gaux jienv mingh, gunv tov jienv mingh, gunv lorz jienv mingh, ziepc zuoqv nyei hnyouv lorz, bun mbuo haih duqv zipv, yaac duqv hiuv, yaac duqv haiz, yaac duqv buatc Tin-Hungh dau mbuo nyei daux gaux nyei waac. Mbuo jangx duqv wuov E^li^yaa nyei fai? E^li^yaa benx yietc dauh kuv mienh. E^li^yaa se benx yietc dauh baamh mienh caux mbuo fih hnangv nyei. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, E^li^yaa daux gaux ninh hnangv nor, yiem Yaakopv, Yaakopv da'5 zaang wuov 16, 18 wuov ninh gorngv, E^li^yaa se yietc dauh baamh mienh caux mbuo fih hnangv nyei. Ninh longc hnyouv jiex qaqv daux gaux. Longc hnyouv jiex qaqv daux gaux. Hnangv nor, longc hnyouv jiex qaqv daux gaux tov Tin-Hungh maiv dungx bun lungh duih mbiungc. Lungh ziouc maiv duih mbiungc 3 hnyangx. Nduqc ninh aengx nor, E^li^yaa aengx daux gaux tov Tin-Hungh, lungh ziouc duih mbiungc. So mbuo mangc taux E^li^yaa ziangh maengc zoux nyungc zeiv bun mbuo. Ninh yaac baamh mienh, ninh yaac hnangv mbuo nor, Ging-Sou mbuox mbuo. Mv baac ninh longc nzengc hnyouv, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix tov Tin-Hungh. Hnangv nor bun mbuo jangx jienv gorngv mbuo ceix mbuo nyei sienx fim nyei qaqv, mbuo nyei buonc oix zuqc zoux naaic se maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux tov Tin-Hungh nyei, jouh Tin-Hungh. Wuov daaih naaic laengz zingh Tin-Hungh ei meih mbuo qiemx longc nyei tov ninh tengx mbuo. Yiem Fi^lipv^poi Sou da'4 zaang da'6 yiemc. So ih hnoi mbuo yaac duqv haiz, yaac juangc jienv oix ceix mbuo nyei sienx fim wuonv henv, ceix sienx fim nyei qaqv, bun mbuo kauv hoqc Tin-Hungh nyei waac, maaih Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Mv daan naaic, bun mbuo yaac za'gengh longc nzengc hnyouv lorz, longc nzengc hnyouv tov, yaac daux gaux. Maaih daux gaux, jienh daux gaux nyei ziangh maengc. Don't give up, zoux jienv mingh, maiv dungx suei apv eix. Hnangv nor mbuo ei jienv naaiv zoux, yie sienx gorngv mbuo dauh dauh Giduc nyei maengc nyei sienx fim aengx haih hlo jienv faaux yaac haih wuonv jienv faaux. Mbuo jangx nyei gorngv sienx fim caux jienv zoux kuv sic se benx longx haic nyei zien, zien, zien sienx fim. Hnangv kungx mbuo maaih sienx fim yaac mv maaih zoux kuv sic nor, Ging-Sou mbuox maiv lamh. So mbuo zuqc maaih sienx fim, yaac maaih dorh daaih ei jienv zoux, benx zoux kuv sic, cingx daaih haih baengc zien sienx fim. Laengz zingh oc. Wuov ndaangc yie setv nor, daaih yie tov ninh mbuo bungx diqv dien video, i naaic tin i buonc dorngx, i naaic tin deix dorngx. Yie mbuox meih mbuo, mv dauh m'sieqv dorn, yie setv dongh naaiv. Maaih dauh m'sieqv dorn, Janx-Meigaa ninh heuc Joni Eareckson Tada naaic, yie sienx gorngv meih mbuo, lungh baan mbuo hiuv nyei oc. Ninh cuotv seix 1949, yiem Baltimore, Maryland. Dongh 1967, 7 hlaax 30 wuov, duqv 17 hnyangx caux jienv doic mingh huaav ndoqv ziouc wuom. Ninh biu njiec ndoqv, mv jangx zaah mangc gaax ga'ndiev naaic ndongc haaix nyei ndiangv. Ninh biu njiec nor, ninh haaix nor, nqorngv mingh dongz zuqc ga'ndiev. Ninh nyei mbungv nqa'haav nqaang, mbuo gorngv hnangv mbungv-fim fai? Nauv i kang da'feix caux da'hmz. So ninh nyei yiem naaiv buoz-dauh njiec taux ndiev zaux naaic mbai mi'aqv, maiv haih dongz aqv, mv baac ninh haih gorngv waac, mangc duqv buatc nyei, buoz-dauh njiec mbai nzengc oc. Maiv haih dongz. 2 hnyangx ninh mingh rehab tengx zorc mangc gaax ninh buoz-zaux haih longx fai. Yiem naaic ninh maaih qiex jiez, Ninh maaih depression, hnyouv nzauh hnyouv huaang, zungv oix zorqv ninh ganh nyei maengc. Ninh yaac guaix taux Tin-Hungh, ninh sienx fim nyei jauv. Weic haaix diuc? Weic haaix diuc hnangv naaic nor? Mv baac ninh mv weic naaic nangc hnyouv. Ninh jiez gorn hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix bun ninh nyei maengc. Ninh maaih sienx fim wuonv, sienx fim henv. Ninh jiez gorn ceix ninh ganh muangx jienv Tin-Hungh nyei waac. Ninh mv zorqv ninh nyei maengc. Ninh longc ninh nyei nyaah naaic ngaatc jienv ninh waac fangx cuotv daaih, ih zanc yaac maaic cuotv. Ninh longc ninh nyei qiex atv cuotv waac, ih zanc yaac maaih cuotv. Ninh fiev cuotv buoqc sou, zoux nzung, zoux cuotv ninh ganh nyei ziangh maengc nyei, wuov, naang oc, movie. Mv daan naaic, ninh yaac benx yietc dauh gorn, jiez gorn daaih tengx wuov mienh waaic mienh, mienh mbai mienh. Yiem 1979 wuov ninh jiez gorn norm foundation heuc wuov Joni and Friend, ih zanc buangv nzengc lungh ndiev. Mbuo mangc taux mv dauh m'sieqv dorn nyei maengc oc. Maiv gunv ninh ndongc naaic, mv baac ninh sienx fim wuonv haic, laengz taux Tin-Hungh nyei qaqv, longc dongh Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic fu-sux Tin-Hungh, ceix Tin-Hungh nyei guoqv, bun mbuo mangc dauh. Began back in 1967. I was 17, athletic. One summer day, I went swimming in the bay with my sister, took a reckless dive into shallow water. I knew then my life had changed forever. My doctor said, "Joni, you're gonna be paralyzed for the rest of your life, without use of your hands, your legs." I knew I couldn't end my life physically, so I was tempted to end my life emotionally, mentally, spiritually. I wanted to just lay in bed, tell my mother to turn off the lights and shut the door. In the dark behind that closed door, I cried out, "God, if I can't die, then show me how to live." God put Christian friends in my life who opened the Bible and showed me that God permits what He hates to accomplish that which He loves. And eventually I wheeled out of that dark bedroom and began to embrace life. I discovered there's a world of other disabled people in dark bedrooms who, like me, need to embrace life and know God. I started writing about this and speaking, and before I knew it, my message gave birth to Joni and Friends. Joni and Friends is a place where we share God's hope through every hardship. Joni and Friends is the heart, the hands, and the feet of Jesus Christ to people who are desperately hurting and need His help. Special needs families, these quickly became the friends of Joni and Friends, and little did I realize that it would quickly become the ministry that it is today, globally. Yes, we give the wheelchair by all means, but it's an entree, it's a toe in the door so that we can then share the good news of Jesus and back it up with a Bible in their own language. That is so important. It's just critical that these families are connected with caring evangelical pastors in their villages and towns so that they can be embraced by the body of Christ and know that there is hope beyond their suffering. That's the whole point behind Family Retreat, that they find the hope of Jesus Christ that can sustain them for 51 weeks until another family retreat next summer. And at Joni's house, well, these international disability centers are providing complete Christ-centered care year-round to the families who need it most. Whether at our headquarters in Southern California, our area ministry teams around the country, or our network of partners and volunteers all across the globe, our passion is to see people and special needs families embrace Christ, embrace the circumstances that God puts them in, and embrace life. And so, until the whole world hears and the whole world moves, until His house is full, let's get going. Maaih sienx fim, yaac ei jienv zoux, maaih kuv sic bun Tin-Hungh duqv zipv taaih, tengx lungh ndiev maanc mienh yiem mbuo sienx Tin-Hungh nyei maengc. Mbuo zuqc nzoih daux gaux. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih hnoi meih nyei waac njaaux yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh, yie mbuo sienx meih nyei mienh, yie mbuo za'gengh, za'gengh ndongc wuov gengh qiemx zuqc sienx fim yiem meih nyei maengc. Ih hnoi nyei waac njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haaix nor haih ceix mbuo nyei sienx fim nyei qaqv henv faaux daaih. Mv daan henv faaux daaih yaac oix zuqc ei jienv zoux, yaac zoux kuv sic cuotv daaih se daaih maaih lamh longc weic fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh, weic tengx ga'nyiec nyei mienh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov Tin-Hungh nyei waac kuv fienx njiec taux yie mbuo dauh dauh nyei maengc oc. Ih hnoi yie mbuo dor-ziec Ziouv, bun Ziouv, bun dor-ziec Ziouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox.